Rocky Driving School. Ndizi TV. Obwansu bw'omuguzi. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Mwanchumo ligereria bagetaseni kia Ndizi TV tuagusogere nande maragoba engia setole no gosemeria ngalitkuliago lianyere ko bali kiranu kigima abo bali meoro ngoro gusimera go bayabono ino gosemere ngase kuwarenge yanyara ko bagikunyira. Madam Pastor, karibu sana Sibi. Asante sana. Ase kwa yanyirire umaete na bagotanga mbura yatuka iganya koe. Yanyirire. Osemba si kwanyara sanda gotenga aiga unga yule mbure gutwa igaitari gutu. Yanyirire. Yes. Karibu sana imeyo moroberio obosera bwenga enga kitu guchikoba tukurigereria anene na korotota chinga cheito buna enchira emo yogotingia chinga cheito na boigo twene kingobugimo bwito bwekenga bwanyare koba boko basenchira yoboikiranu ewiki yanete koba gegweta tugasanga na Mr. and Miss Pastor Miyendas. Itkoria rero igongorusiria esiarenge mutwe gekogera ngana rigerega ge studio kinamanya maybe Pastor Sibia na tutebie na kianyari kana. Karibu sana ime studio ukwani mwancho murigereria kuba monoto erese liburi nakobori. Biamono sana umuraiwe gepindi musamisi. Ngwera ndio murigereria ngambia mono aso kwire chingai cyao korore gepindi kya rero. Umwanchione nduri amonere gaiga senginjo akaresa mafundisho ya family life akoba held by the Division General Conference headquarters in Nairobi. So he has been there for 4 days and I think by the time wagocha mafundisha araba mansumono enga kitranya ko bato sanga manere mi studio. Mono sana mono. All right, nambuge. Pero tumira maigae. Bia mono kigima. Nande otabirenga togenderere gotegerere gepindi kesege nchondo kitobwatira mangana ali tu atigere danger. Ibono kigima karibu mwanchomo ligereria ase omoroberio nyoranga ekerengeri kiago liboriago lirabelinge ncho kigima ime studio enamba ya SMS rega wa TV yago na bigo nyoranga na bagotobwati gwetera se mitandao ito ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News na bigo gwetera se website ya www.ndizitv.net emaragoba ya bona wiki yetete Pastor Sibia ndonya tukobato kuligeria beratatu Entua wata mangana maya sana. Anda marito. Mangana marito. Ale wata his needs and our needs. All right. Oko gani ko mugaka nkoroki asenyomu. Oko gani ko mungina nkoroki. Tokanyora mangana ya botabwe kaini. Kugani kwane. Tari okwa ona nde nkoliko genda ne order. Yes. Ambe ya mabaka isana. Ekaroncho kwane ko kali number 5. Ukwa ona bogoto kole number 1 na endonyo to ko kora mangana ikole ngana mune order umuroberi boko gani kwa nore. Yes. Obwanje ni bogo tutukana asengenje yugo tamanyiringa inkyo bwenete ko kolero oyo ne inkyo bwenete ko mokolera kwanyara bane family abantu baita bonse barabasacha ose bonse barabanyina nyaba okole gento bataka bakole kibwe kaine ona no chinka chikuchanyorero obokomu Bimono sana amanyeteriri tuwaruete studio ngachikoligeria sesi SMS yali ngororo abange batumete chi SMS na basubati bakubure na kinande pasta goteba igo ngengane rituka gitegana ere ntanga nikigima yenibo na kinande kale number 4 actually tuanyirigetie kaba gose number isa to gose number inye so musacha number iyo na be kale number mangana yenibo na bakale number inye pono abange bakaburinga iyo ngirire boye nkiago chikonga wanya tabwati besa na kitugo kuna manonye nyome yo Madam Sibia ana araringa maburi ya mange timayeti asubwe ke manonya ko bukwiraniria umwancho murigeria anene umusubati guso mwisikoli gereta ko bakwirigania asengencho yeni babande bakiri no mpaka so babomura barigeri batebire ronya sakuru okoranga mpare nsake umuntu ira na maiga kurindi nyuma taratara uchiora manya na kinga yabere nabamwanjiterio kagiria mwikiri sawa mate baba na ngoruga iga naboroje nyombe to kunya guticha ticha gatonya kuoma gatonya komenyera uira no tebanga nche bononye no kwenda kuoma ne kebuse ncheti ntageti ncheti ndi ukane ngotenga tigo umuntu anyore kiriaga nitikiara abantu abange nonye bakunyomwa mbara amanye nyomo ngenduki maybe umuntu ate kunyomwa nyoro umuntu gochikomokoragiri umuntu gochikomokorera
So the main agenda yawe yokonyomunere kubwati no mwanchi okolimo chake komo ose nechibeso okoli teri bobe umusacha nabwenete gwetenenera yani preparedness. Yes. Igore ndikago gosiomeri manyanga ki no bwende kwerigan Weboke. ikero obwanja ni bore nenjara mboko nyarikana njara ni yego gwetani igore ndikago gosiomeri toranga nechibesa tege. Yes. Iyaro jingo obwanja ni omwanja mbochi kogendera ose njara yego chikobose. So amani kweganere arigani buya ekiagera nonye Yesu nigangete nse baga kamuru umwana oye. Yes. Akora kyo bwanja inkyo gochikorwa. What will you offer? Yes. Nonyare cover shelter, nonyare cover bwendagera, nonyare cover medication nendo rero mungno nyagitari. Yes. Ono lende mumurata watanganje ngwanjete. Wanje niye bo susane gere njarete njarero. All right. Se challenge go chiase abasache maragoba yabono. Pastor sibia gotanga tunyara ko batu kwebokibokia senginje na into tubwenere ere ikwa muretira ari bono etabuati yanka nkiga kobekana na bakunya kurigirerie jirani orangere gagosoka mambie mbia kare ko kobeke koroto kiaye ne ganjo yae ando cha kurigirerie gotabona musacha kiubono nkakie na jite gocha endoche mochando liuka emaragoba yarero mwancho murigirerie ayo ntoya kwanerete asingencho ya pasta tayogaiga ndoje tunyagendera rigakogera yaringe nsemo iria yomosacha na boigo nsemo iria mokungu bona magania yito karaiga leta bauti negekogera emaragoba ya bono chinga chinyinge sibia chanyara ko ba chigwatika ase tender age tokuranga abantu banyomanire kwaigwanga omosubati na rokaneta ali bwa misi omotenyo yomo omotenyo kabere tayororo nyenyomo ya nyarire koba gekobuneka ekyo na kitora chikoba tokorigire maragoba yabona nga mbire bie bibikoirera chinga cheito chianyara koba chikobuneka anene chitaragendare maragoba yabona karibu sana kerengeri kiago wigo liliboria gorira berie ngencho kegima gekogeranga ekira tokukwana igona tokosemania abo tonyara koba tokobeka obosero botingu ase chinga cheito emaragoba yabono wetere namba ya SMS ya Rase TV yago mwancho muligire abo wetera ase mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News na wetera ase website ya www.ndizitv.net. Karibu sana tegete mwariganie omugani wetu turanyara ko batokubeka nga yumo chando gochyo chakira bono murai tieto tusome kibungo yego chigutora. Yes. Yego toka saba Korinto yeri tangani 13 egoteba uchakire kibungu yakanenga obwanjani abakolemereri bwanjani obwororo obwanjani mbuli gotwara endamwamu obwanjani mbubwati oboinje naende obwanjani mbuli kogechiwa obwanjani mbuli kobobo mwenu bwanjani mbuli kweriria amang'ana ayao ayebene bweka. Yes. Naende obwanjani mbuli kogokera amabe obwanjani bokolemereria amang'ana onsi ase kebungu ya 5 na kabere katanga obwanjani bokolemereria amang'ana onsi naende bwegenda amang'ana onsi watwara gosemeria na amang'ana onsi yani erieto obwanjani eririko chake nyuomo ono oye ntora understand erieto erigo obwanjani nabo turachako obwanjani tutaramanya obwanjani ngendo it can be feelings. All right. Yeah. Ikina kituratenga kire omuchakano wechinga chito kugwa gekoera nturanyara ko batokomanyanga omusingi omonene bwenyo monori. Muntu nabatenga amisi njira ngo kurigire imyaka yawe isanire okunyoma. Yanti yane omungena bagontuma nonye igo utakwenda bonora kwani yanti yagere guchiarie bo basi. Ani bakwanete ne yanti yane na ikagaria wamaye gonsegeri batenga akara kwani nyaroke yajire gukwani gaiga. Ayande aba history. Naso ire nyomo nta planet. Kingoira na kurubo basi maiga yane gaiga no musbati ogocha. Pone kirenga kiane kyo muntu buno oso ire nyomo ngere kieke. Bona banda boroje mbamanye kibajaka. Nkibajaka barabwa banyene ngendo kibajaka. Ekiara mbamanye tigo no bwanjani bajaka. Wose no koisanikia ibiranga libya bayibuli. Engo mwanje natakere ngi. Abachokorote getorore. Abachokorote getorore. Ono monyene ko yatali ali ni wanja. Yes. Ekiara utarachaka wanja. Koiko bayembu yanje to monyene. Yani what is self confident and love for yourself. Yes.
anje tayo mongene yani no isane aki jamisi posenje sibia ninge sane gete encherande munande iga nande ninge anchete maito muntu byanjete talinga gombobe muntu byanjete nama etenga ninga netikoraga Yes. ninga netikorara saga ya ninga netikosibie yanga ninga netikotwara afyengia Yes. yani ngomuntu ina responsible igoro yayo monyene Yayo monyene. ne cyari omanye gukigo cyaka go cyari omuntu omanye gukigo cyaka wanje omuntu Yes. ono gwasugumeiri busuburi okire mwachakire korosie family y'abana Yes. ngakibona uko mwanje kyatuma itisobo cyake abana abo bagotoka bana mbali kuanga gochanga mwanje ini abana barabuna bagocha Ehe. na omurage menye myaka none 40 ikiagera mwamenyete lakini ndara menye nga kwamanyiro gwanje ningendoki Ndimono sana omuralia mesi aserie tangoro kwa likio ndiki kurwa nyama koroto ningi gekogera omukungu agosoka isiko yenyomo elio libolio omuralia agotanga bolia abageni baito emarago baya bono right madam tonyara ko tokorigeria hello Josephat Amisi count me in asomoro boli bobosera bwenga aro Chris kurbo gusero laganga agotabanoto igo madam tutwabe igente getangani kigima abantu bese goswase nyomo tamanyite kerenga kenyomo nyomo bunetiri gochiachiare naende bamanye nga ningo musingi bwenyo ekere bukwe batenga God is love igonga musingi no nyetori ase Nyasaye oyore the foundation of love. Yes. Orago konyo tu aru wanja ni weekend kuma etamisho mudana wanja igora umuntu ebikoba ago wanja pira kinne rescue ate getukulia sore yanyore rescue center lakini oyo orarento wanja ni weekend musingi weekend ne kana mubegete foundation yere Nyasaye. Yani amaene kurume pi ngokonyomeke maene ngani ngwanje. Yes. Tali ngokonyoma for survival go for pretense. Ose ko fulfill some requirements. Yes. Naona wanda kunyome kiagara nkwanyole green card. Na injombe kirisa kale itogenda. Tolo chama na man. Yeah. Na wanda kunyome kiagara sei no na bondo chingo bole mono bonene na wanda kole kendo lakini ayeto yopi. Igono ni gendo ngere na nyoma. So the foundation ever true love. Yes. They are material things. Na liera benyoma. Yomono sana chinyomo chinyinge chianyale koba chikubuneka nonye chinde nabo chiroro ichinde chitaberereti. Liboni lilo lya boli kugaiga. Abantu baswera senyomo. Kwanyaranga umusubati usomukungu eremeremo ya nagosoka isiko yenyomo. Kero kende ine benchire yemo chinyomo chinyinge chikubuneka. Andi ngekira irero musibati omanyene orusi gwari matabasari tokoratanga nakoruseti obosoko. Kurwari seino. Pona nande nkiko gochako imbosoko kyobocha kwaletaga eseto. Maete moraiti yango te. Amangana ali ngankwandu seti obosoku na yake goriye. Yes. Ekiagera baiseke ngwe erenda tu arenge kwanyoro kwamenyire. Baikire myaka emenge nuga niri kogenda. Ona babono iga togoche komatengo kamurusyo obosoku. Yes. Ekiamba gwate na babuchi mbinu jabo bategete komenya. Ere bagocha senjo they really want to come. Lakini ogosoka isikuntu akwanire wiki erigoro ya amagani yomusacha na amagani yomukungu. Tokanyoro kugani gotangani ko musacha is sexual fulfillment. Okugani gotangani ko mukungu is affection. Obwanjani. No yonde yategete aisa nekikuke mubero mugaga. Musubati no bwanjani. Ona basubati abange tibali gosoka isike sengenjo amangana yagaye ke mubera tarekirana. Nabara ikirana atagwati obwanjani. Nona ya mise gero kwenda gokame ng'ombe okonyesi bina mabera machamuri. Kwanja akakonye nguza ya mabera ichore kewi. Yo koye kama sengenjo nyanje sina mabera ote. Mabera ntagete. Eng'ombe ri ogenda tukonye kama ne igweto obwanjani. Ose ganyete ngota gokora gokama na mabera otegete mwangusoroira mono erinde mwange chinsi agandi. Kubwati nga omuntu oyo nayo mugaka as much as ibintu byonsi bire buya abakungu abanga chore moboli ngengya guchira isiko. Yes. Obwanjani twakonyora bwa muiriro onyora omuntu amotebi o ngakira wache gasi okoreka nule sadiga how was your night ngaki okoreka no buire to bosyoiga kwanyora agoko obwanjani agogochari bono ogosoye box ni bagote wata plan tikogendo. Ose muno weke gazi ogotabinga bo smart
eyange yene ontegete kwabeka Yes. orio nyomba tanya kumanya nere ri kwabeka nanda tageti kumanya tamaite okoba buya ne tari okoba buya maite abakungu ntole ebuka tanga we are fearfully and wonderfully made. Right. But slight rirende say in a low tone etore fearfully and wonderfully made and slightly foolish egiagara yani ngobori rio bona boko gara twaso inyuma. All right. Asenge njonga kiro choko ni bisho muntu umusubatyo osome tore professor paka kwamo koni bizinga nganya kuruse ino nchu naendo nganya pi ocha se ino tebe ngaganzi naendo mwamenya nere kose wako ni bisho muntu uri sukuru tigana no ninjira tanga na achire bona agantu nkali tubwate ime obwanja ni bogo chibwagere bintu binde bya sisi ko twatiga kolengere Yes. ko chikotiga gotumia obwanja ni obu chinguru chiri watumie to kandete matikira ukwana mwana obwanja ni umuswati ibintu binde byose merango ekolok kiagera obwanja ni nabu number 1 Number one. o respond gocha so obwanja ni walo kipi mwibuli na matenga kora agenda kola changu matenga kora ati tindi gochi bono gogo ikaka amangana yasira ayo Kwatiga chira kabisa bona. wasira gonde bya mangana ari agerete ugande ibakangacha watiga bona chikonyora isiko yo wande ngaki kwaira iga ngaki wasusana iga ngaki ogora kanole njara iga ochaka koba muno mwana uri okogombi no moibori kwanyora omuntu osiri Dali Siva musani ya tuned in agotabanga obwanchani nebikorwa. Erabanga Pastor Sibia Pastor miendere kworoki obwanchani bwa engwetere bikorwa. Wende chiro gali origereria ikikorote kiiga erokoretera iganchwe ngiebu ya kigima otaberenga madam enere yago okiraigo ata gotetinga ningwanje na bintu binde inego etera gokora ebikorwa bya gokora mbioro kinga obwanchani mbororo gosilazi mache wetera singana yomuno one singana yomuno ntoli gukana right lakini rende obwanja nimbo bene tekoba express yani njera gari ngware gukwana ari ne bintu byo kwa gorete gagokire omaite amisi tu bwana ngaki how did you start bona ngiego ikaraga bugwasinyu iwege ebukumune goteba misi egetabu kemeranganyo emeronge ibere na isana ibere yes ebifungo bya 5 Proverbs 27 verse 5 better is open rebuke than hidden love. was that Inege bungo yate abanya kube bukume better is open rebuke than hidden love. Muyo monto otawanyana wasi kubuyo obise to bwanjani kabisa maisomarole oyo obise to bwanjani awe kanone kero mongino ya kura matango tanga ngomongino na mwanketeri tukeli make motebi aya ebu kwa tebanga ki love should be expressed koi ko kwana obwanjani we kyali tukondira ro wakwanite tali mondo ukwanite ngaki umate kero kwana obwanjani obo egento nkere boko evoke in the mind egento kere spoken enjira nero bongo borosiri bogochi indi ogiri gwakwanira riego kitirisha gete chiebongo kitisekire kobwekera ogirete maragoba ya bono amangana ya nanchini nyarengerete kigimo mwancho muri na indi no gosemeria na no gende to yabwate yamo ase yamo kero to kwanera igore chinga cheito nalika gukoro kwa Dolvin Mora watching live kuri chisema chia diaspora ime yobosera no bosemia obuyabori am tuned in till the end oya gotebanga chinga ki chia chinga ki chiria chogo chumbiana abagotebe chinga ki chiria guchumbiana abange nalio bakoire bitambukero byabwa ngo bataramanya their partners amaene kabisa Pastor Sibio kwende kenyorogete na nyoro munyarukeye inga kinamo meri tangani onye social Sunday twagenda yani me na twara jealous na taise koira na ucheke nyoro kiabo aba murabana baramwire na mugasa kigima erinde na moreta kwanyara nganto manya ini bujane nyaruka bune kwalire musingi uri na watayo murai ubo singi eyo ko nga infatuation right infatuation negento utwara okoigwete okoiguga yani nga feelings ke gusido gatabanga ke Swahili isia yani
tora tuara content, tora tuara the basis of that love. Yes. Oh no, yo kuaganana. Naenda misi yangu te. Ingi yako ro muntu ucha konya kosoka isikese inyom. Onya kwa mutabule tinga abantu mba muira. Ekware ko motiga orale kweseno muntu kuchiwete ninira. Onya ba ko muira ba muire. Uitare ngo. Onya kwete ninira akuganye. I karo kwa mutabuiri bono kwa molentire aronga kiwoja kumulenda mba muira onya tete ninira tukulitangani. Onya kwa mwete time omo observe bamoboli nonye nabange onayo mwete time a decide. Naliora marenga ni motiga bwone nacho gukora ogochora. Igo mukungu delio gotaborani. Kero kwa muikire ngano cho molenda. Ayo mujalo uchovera Pastor Sibia gekwegera during courtship banga batanga muisa konarana neremo na mutaranyo mana ba manya kumanya weakness chao ngia matamole tange binde munya kwegera mukonya gusaka ujimoto igo mangana na rotary content na aritu akwana ngaki igo nayo mangene tole panga naye kwa munyo maso gotuba mangana amange tamanya bono igo ikera mwamenyira amo oko yamanya ingoli kyo musiberete ragera tagenda kwa mwagana ni kwa muikia nga monyori omwana bwangu moiki igana mukorire nyangi lakini onyori nga maino montanyu omunere tali yarori aroje ingi kera yaroroje tagenda chinyoma na kiye kwa mutenye yo mo chakuri metenye bere chakuri asengenjo one partner was not sincere, one partner did not have true love. Yes. One partner ni gare kwebisa abe yete ngosi ya kondo amisi telibuya obe e driver ye mheshimiwa akaye Prado kwaira roche ka wash kwagende ogokira kisabali kware tere kenyoro kabisa kwagenda kwana abuma eto muntu muno yakolise lyali kwagenda asike tukwanya kumukwani ngabono ni sukuru ali madam kwara munyuki kwa mu drop lakini ayene entereva twaka kwa molenta yani ogocha kwikanga yota kumane entereva egali erendo okubutu igoti gatobe sinsia in our marriages koruli tanga ni pi tigo monda ko manyekiole. Yes. Naenda guitabe munole actually mogo chikomenya buya. Marago baya bono sanga karangari kiago amo na intendo chichi ujumbe chinyinge kigima chigo chagaiga banga bagotanga no tole imeyo morobiri na ligo korokunga Wilfred Vapina nasikiliza kutoka Doha Qatar. Asante sana Lena Magoma following live from Afif Riyadh Saudi Arabia. Sibia omintumbi yole notore ama korokunga FC bamongare emarago baya bono habangati amashabiki bale imeyo morobeto gukwanera igoro yebitango biribye irere anene chinga cyanyara ko bachiko buneka mapema. Maita bange torare tirenga kwa twatika ko batoko tabanga morete. Ondo kwasige tukabisanga mu murone amisi oyino mwana umonasi umunyagitari bono mugoja nere iga make sure nga umwana otokira sobwango elindo nyara ko gukumuricha katebere ngabono kaiga bwa misi nanyorera umwana orona nega iguchikogenda kwanyara nga twayerire ibintu binebyo na arega igokwanera igoro ya duration of courtship turakwanera igoro ya courtship bona abasacha bange ntoli kwigora chingoro chitu abange bagotha na singi chubwanjani nekene uwanje ni obonge bogosiekera bogosiekera bono ngingonya gokorera amange manyanga ningwanje tesibia twakorera gago ibintu binde gago byanya gukoba ingoma yanga no ngangeze because nyetari umubani I'm not a prophetess yenda amanyekera gwatebire number 1 from your mouth ne bikoro bibwa spoken and action talinga yakobeke nga yesa agatuanje paka akaru umwana oye naenda agateba nga Father forgive them yani era yakirete kirio kwenye kukumusaraba tugache kumanyanga natuanje. Love must be expressed, it must be spoken love naende love yeye kwekana etuare action potatigalende bona amisho bokongwateba no okwebisa bisanga to manyekana mono naende yendo kende coach kwa basayansi babatebanga it should be a minimum of 6 months choka emeti enyisita nere meke pi moko manyanirana esa babu nere onye yarenge genda basongo keri batanga infatuation irimwacha aka yani ewatanga muliro oli bwa masaku ebwanje ni buli botanga ni checheto kabisa kero muntu amasaku bono muliro woka ekere kiremeti enyetato amasaku ali ya moyo yakoera kyatali chingo oyo okane mwacha akanyanga kai akantu kalibono konyanko ibwanga ikagenda yani ngani morora sikuisi tini kora wose ni moroji
igo mwake hata imwagando kariga akwa karika infatuation mwamanya guchaka go build up bono in reality. Yes. Na courtship tigaba courtship mutamanya inike mubere timo okara courtship tayari munywa maini igono nyuweta miss ko bata tobya kabisa igo wane itali courtship. Courtship means we don't know each other physically. Bono urabanga na omukonya komenya ko mamwamenya munga courtship mure imaite mwanywa manetika ocha Friday mwabata kome weekend ngima kwa mwaka wa Monday man. Wata courtship mure ndege tengo manye bya mwana kegima. Yobara sana sange kerekere kiago amona into Eric watching live kuruchisa machako kiamu kama awata betali rietali ya rasmi awata bakulinde no wale na my wife mwanchoye agotanga pastor repeat on sexual fulfillment because I'm almost running from marriage. I'm not satisfied sexually. Oino musacha wazono mukungu no musacha kokwana konyenge ngubunekere kubwa mwana ndete to kwana ne pase kera waira ni irio kwana rabasi bati mbaro bagotanga onye musacho yetarate manonye akamori no yari kongo uchise ito bado ndochenga nyometera bastebo one yo gotaisanika yebwata mangana mangi ekiagara umugaka ni mugaka nere ore steering right driver usually abangina no bagutwara challenges ekiagera ndaraba abewe kaya paki gari andons abeke gia number 7 chile na bato abrupt paki gari atuma kujigoro oso charo kanone chipam lakini for a man ne kana tanga tabwa sexual fulfillment ne wate challenge kiara ekenegento kere bono kere in the woman agosunyu gokwana yani bono bwanje ni wabata yari bwa twali robo kendu bono iyago ikari otebunga endagera yemesa ayo wanjo mere bugara wanjo butore no moyo ko wanjo lino koboko bono tago twara sexual fulfillment. Yes. Igo mini singo musubati ona iminjete ine yento kera beke motali bio singo teba. Yes. It's not the reality. Kiara wende ko tebi why. Number 2 nabanyoro musubati oyo iga encherale nenchere pange tatara chenywomo konyo umobero yo tumekire mono yani gari ajire chi mileage chinyingi bono no montoro sete naende bono twali experience chinyingi taro chigo sengi amizia yendre to kolenwe ebinto ne binge biko garo musaja tatwale sexual fulfillment because oyo mongina tali como support in the process amu bwato getego ngakioro chomo gako yare konyere bugika right nalege gotebanga love is a feeling indeed but it hurts so badly when you find there was a lie elitalia kamera kurunga Wilfred apima geko gero muntu akwerusi no nyobo moyo obuno bwanchani torori ya mangana buna ya kolekana nago te umusibati ogosera umusacha musacha tese hinjo ngwanje tema ndega rusyo bomo kibono kero omise nago tenga a foundation omosingi tigo monde anjeli tanga ni ataracha ka gwanja love yourself first complete na ndo shonga you love your life you love your health. Yes. Ngwanje te ayeno muntu oroche onyaye go gwanjo muntu kubwaye ngabona ngwe itole sengenjo musubati okongaini. Yes. Bona yekero waku kwa mutigera ne itawose na gendrete komen. Randa basacha bande mba mwanje. Did you love your life? Did you value your life ngano muntu nyasaye no mwana nyasaye? Ogocha kuita igoro yo muntu. Osogo ito muntu. Omayeta misi yango tebi. Abantu abange bakure senjo yenyoma. Abantu abange ngo kibali komisyo bondo bwigore senjo yenyoma. Abantu abange bamenyira misere bora bisenjo baba ekora tenyoma. Yes. Asenge enjo mba understand it ninki yenyoma. Ebaso ete skulu atamatinga nasaliale secondary ne university tamanyeti esale pone kero weite igoro yo muntu it is a sign of immaturity. All right. Ogotakina mata na musata ko miaka 30 lakini mental age ya 15 15 musaka tabwene tikobanga ku eminja bake ito musaka umusaka na lingwa ita na rwanda to kubwato butolengoli
tari ara nando wait amis kotatigana na mangana naro montara gokorera kurume sana lakini naro gotebio motegera ringaki there is still life after that mess. God can give you a new beginning. All right. You don't need to kill yourself. Mapema sana maburi aligaiga amange ayande pasa sibiengo nyasanga tole maiga ye kamera ndochenga namanganara makong asingincho yobo seme kolende nabange bagenda tukoba kwigora chingoro chiabo na koeresa igoro yali bagwetera ase enyuma nyora ngomuroberi bekerenga kiaekerene no gotingia obwa mate boito ase chinga narega gotebanga gati yebiri byanyere ko babigo cyane na kubutora chinyomo chinyinge no kuborwa abana ngane ntonya kwana the last time ya konyandora ye kuna tranyikira tu arenga samangana mayari tangani ali amoro ekera mangana ya mayabeire yes kaone karoli konguri go chandiri konyora asiri go karanza ekiaro nyo kuboru abana go kogere nyome ibuneki what was your basis of marriage ngiya gara to kanyomo were you looking for a companion or were you looking for children or you were looking for a business partner kinyomo wata misto bwata bono yejira wa tubwate kinyomo kiro asenjo bate getaban njiro tubwate senjo bate gete bwanje ni companionship nande njiro asenjo bate gete munya biasara kumubwatsi ngaki oyo ko bwate ndemo sara nanje mbwate biasara bigendere na abande nkunyomo bale for image yani nga gochindo ko bolie kero gyo wemusie yes na nae metna bora abo tiganyo memba chabate ngende singu kose nindo molisi bwe kanisa ngo chino kobekerwa amaboko ngakimoto kobekerwa ndabwati omuntu kwanyara nge kwaliye gento mune pack up koisane kitu amate na basani nga yaya na inchini ngetenene matabangira bakora bulyo nyetuli kugambira enka yago ne familia yago na kiro chikubuli onye kiro kyubo msi na kyo cha korai kanisa buno molisi ono gotanyora abana yabeire gekwase kenene ase chinyomo chinyingi asenge njo na into abaiboli etokobeka roto pressure sabana baitu amisi yani okunyomo muntu buka mambino gosio meringa tarati yako beke skati oligara ni maambirio taranyu charo oza kanda kaimukire igorake okonya gosio merigu there is pressure community pressure yes bono mata inro agase to gukorigereria kero muntu kenyonga ngakiataranya oro mwana omomuro chaka kuba stress no nyoro gocha gusaba iwa senyomo yaye ngaki tigatobe patient because abana nyasa ukuru right naende kabape naende genda nyagita ali mopimu mwakikishe ngaki abana no konyoru monyorire gose mokonyora ekiana moko gena mopimwe moro gose monyora abana gose mokonyora muma komeki decision ngaki nkomenya tole mwabira abana gose ngwadopt tole gose nkogora tole abana mochore kinekemo lakini teli bijekera mutagwati abana munya kubachana iganga ngati ngumanye gindaranyorera oyo ngacho oyo no ngacho oyo onye umusubati ole shwanga ta guchikonyora mwana abasubati tigaba besinsi ate yo mumuroyo ngaki nonye gokongira yes tongira asengencho ya abana because abasacha mboro bakuryo mukungu otari guchikonyora abana umusubati otari guchikonyora abana atigare sobo na chanya oro muntu omuyoko liyo muntu otari guchikonyora abana ikyatara nabwate kwarori ayiro muntu omutagete takugenda okora mangana akobera oirunya kitali muno musubati kwarusi gumbake yali raramori nande stiro ogasete ngomo muronga togenda nyomo njebono nda yetuchikonyora abana kwagenda ali kwanya bateyo mumuranga oranyana abantu bagotoroka oranyore ningentoki oranyore family yang affected ayoli very sure mwanto liko chikonyora lakini mbu yakoba transparent no musacha na agenda pimu na bora kana mukungu weko wate problem kose it will take time abandi bali bakuri myaka 15 nande banyora abana nasikuise ibintu byagira technology na moko genda mokonyu manyoro onyere lasima mumutu waro mwana kiara tali family jones tibegete lasima basungu bali komenya biro mwana komenya bali na into abana beto mato abera basungu nabo bara gotebi ngantu ndo ikonyara mwana nande bali serious ba minute narega igando je pasta gote bano ali meyo morobile Tom Kennedy mienda abatanga anazidi kubarikiwa sana morobi mara bona pasta asante sana aso tubwate gwetera sinchira yemi tanda unarega gukuru eno kumochere akobole nga pasta
Nyarekane obotaka bogere nyome buneke. Abwana ngotana be kunyarekana. Tigangira neliga sengenjo ineli swali liko bolu wa matuka mange. Obotaka egotanga is a critical issues that affect marriage. Right. Chikunga critical issues. Wana misi kagiti yanko boli na abire njara matuka abire. Oko rusikongo smile yole ko ngagi ole ngonda biora mangana ninyi kunono ko amisi njara nya ko limba kama 13. Tranquila. Majo boy na mko sanga mona ito takarepasta. Obotaka ekolunga is a critical issue that affects a relationship. Yes. Asenge ngitoringa obokire songa tabutunga tuanjane asobuya na asobo bese nyangi. Ekerombwate na ekerontabwate. Ndoliwa ndokaneti lakini ngo affect bole nyuomo in one way or another. All right. Asenge njobono obotaka number 1 ebe okogera environment yani amasingira ali ale gocha kunacha ubwanjani. Amasingira ali acha kogera chinyeni iki cyame buya matunda yame buya amasingira aya wasimegete litunda ekere mbule guturika bwata umote bona ekyangasi garo gyakire omoto oyo turi guchaka gususana. Yes. Omoto oyo norenge bwiringo kina tokane tipi ana boganyete lakini bona ekyangasi kyagera omote nabo bwegase tenganje nonko bera ase mwansi megete ngureye njego kina mbere ndi litunda gosenje na avocado kineli paipai ninganyete lakini abo kulia raisinga asenje ekyangasi omoto oyo chaka gususana because it's natural, it's a natural phenomenon. Yes. Bono botaka abokolenta masingira akomiga tigante beke usiekia akomiga ubwanjani. Yes. Bone njara ya amiga ende tere kuire omonto nyagitari ya amiga eyange ngiya kubeka ya amiga enywome enyomo yanya gususana muno motora asusane naende koroje ngo botaka ubungu ikabone mpaka asenje nona ya historical balance diet. Of course. Aye muno musacha. Bono kwa yenga. Bono nombi tenge tubwati. Yenyo mete be affected. Umusacha olenjara you can imagine. All right. Utali koragera buya. Mabera tayi yakoliera. Kandi gentonke yakolikiera na sukuma gagotabuli goli no bukuma na gopimeru. Bono tali umonto yosusanire. Enyo yacha kutwara challenges. Omongi no tebanga umonto yisika kale uchi. Tarisi kago kinenjare muriete Okagera na gwachakera go. Omusubati nero gocha konyoro yo komoye ndagera isiko nero chaka kogenda guchio ono challenges obotaka nkogera bole amasingira ali akolera enyuomo achaka kolenta enyuome yale kolereta yachaka gususana because yego ikonya kubekera amache sama no nyenke birengererio kero omonto olenjara Miro bocha gutwali birengereri ebibe bitari ororo. Alright, marago baya bono. Na alike gotanga surely true love must be expressed to all couples and let men try even akamoriga. Anyalika gotema guchia somwanchoe. Abo omorigiro ya goteba kuna kuwa na shida wakati hata kifo inakuja inasumbua wana kijiji wakianza kuchanga kulipa dawari. Uno bosoko bonene. Onyo musacha ta wa afford emori ngakinja ko ngaford bon. Emori. Ane mori amisi nchitonyeri gitwensi asobwa mutoma gwakana Pastor Sivia etwa gwaterana. Bone gonkwe nyoma. Omusacha gaki maite kino yune binta ko tarera. Emori amisi muno musacha. Uragenda gore emori ekiribusatu. Yes. Onye beka asenya gukina. Nando chogora kandi kiribusatu. Nando bekenya gukina. Mwake mubere oyomo yabire mamori amanene. Ochogole nanda akani umaye to kuno gotaba committed eine sigine yakogana no muswati oyo mangana ali mwatanga ke mubere asinya amangana obayera ni nyomba asinya ekyagera akoranga no kabwati kitangutangu nere mata murwere mori no ganeti kunywa moyo ndo mose igota kwara orumu bo kitangutangu ta kuigorera kitangutangu asenyoma kero monda gutako twara kitangutangu ebinte ebigosareke ebinge na inusie kachingoro chokolenda kitangutangu ngaba ko monto ku kwamanya gusabwe ngombe maeta misi koikera mu monto takwena tikuru kumusacha onyometa Así que pasa con nayo.
nonyuome tayorocheri abarende kurusobo muzibate maitenga kiune umuchando uchire na abaro nali bono bagutingani kabisa babeke ibikundo ngatako enigwa mutarareta embuya bagoteba egiare nitoranyuoma orocha misi nona yoratuga ebichuchu bye chitugoni bya 200 ebichuchu 5 200 wikine baba matuoni oni disemeli bweli bonya akiri busano yani onyo kwarenge serious to ko moli it's a sign of not being serious taliyo botaka igoti ingwe karama ngana ye ikire abantu bagochangere kyara nkware kunyara byaboro sana chinga kito Madam Pastor Ndoche chiasukire kegima korende ngane tugukwana nenganire asibinyoro byeito nengana ekunya gukuna yakuni none teraga kunaye yakunire umwamate ogo yakunire mumuro mino yakunire musubati omine marago byabona ke kugera tukonya kuri gichinchira ao ntutorega igeri tuchara ko tugusanga munaye naye gwatoa ekerengeri kiago ribori riago ria bari ngencho kegima ngatwate kerenge kenene no kweneke ngatwanyare ko bato gotinia chinyo mocheito nabo igo Madam Pastor Ndoche betenga lakini utaragenda ramisi yes tigangirore iga teri buya onyanto mwana obande ngana enda chikwe akanira ache kwerwera engombe bono kwa mabatanga mukana anjaite bono nyugo chabakacho gokonya kwerwera moli ngayugo chokurusia masikani ligina yenjero ogotwara yo ground yoko wa masikani uno musacha bibora sana dimaiti Pastor Tom Kennedy miendare ko bagaiga Madam Pastor sibyango kwa naringe kana bune korende omwancho morigere nyora na terege gosanga amonae challenge ya nene kegimanga nelinga enti tuwe bokibokia buna montoman tuwe toma tuwe bekira iga omaite na ranga sande arora bagotebanga yaya na inurenda baibuli bariki mwarete iru nonyeri kongeri rimo na inu mwarabugata paro omaite na baro begete kerengo getobata nga anchiri goikebere gochigoro igobona nduri koraye bwatereyo nandi yaito monto moyote banarinde rio tiganda someria abana osabana abakambacha bongo nyanga kanire mamo mwabo chiombe abaibori ena batubwenete kwaroroba lakini ene bano ranyoro monto abwata kamori gitega gwaka kanie merondo manyete nero monto na yani kole serious macha kuganya baka abana batoki yes paka bachake kugende school amisi ine miaka 6 yani miaka 6 nyone bitwani kwa leo tuwe okogole mori let us be serious Piamano sana nyomo ndinaro rote betenga ne school etabwati graduation ndike kwa nenga nike gimatunyara kwa batokora murobiri buri tukalya lero mbiamono sana amangana inaronga netie kero mwancho na tukitokwanire at stages of marriage all right graduation yego kwanu na senge nche nyome bwate stages bwate CBC yacha 84 yacha primary yacha secondary yagende university na ane kero kwa bere university no bere kicharo ku professor mbutekeire yamanya kuchinande kuchaka retirement process na ane tuwegeria abantu ngakinyome ku retire ngakimo kuchaka ku retire gracefully in your marriage muna bono nchena miyanda tutagete ku retire umate bono ndwetole age ya retirement yani we are now enjoying our last moments ikia bono umate tuetani miaka 30 kero kwebeke age yao ni miaka nya zako 70 ko ikocha ke bono we enjoy your marriage konye malisa yani ne chingurubia ne ra yonsi igonga bono marriage ko ikome na no kwegere sukuru elio kalioka amisi asegentoki omonto kwanyu amete 30 years ago tali erobwate omwanjori mogakona nyu amete tali eroyo number 1 omonto anyu amete emiaka enchirare korengera line nchirenga yes arenge bweka onyolira abana balentira barabwe jamu yabo balentira responsibilities baragera moyeta ne kuchimotare gocho weta na mangana munayi igonga stage ende yakorena yasoire abantu bakiro bago compete with you wanje ni weta bano gato ba accommodate no mwana ngo kiringo tegerane nga you love me umaite bintu bano mbiro bigocha wachakere kubagana bona majukumu discipline y'abana ngo chire gosoa omubero oli na nyomere tumbwate sweet 16 chikira misini bono kwaragire ebintu byakone byachenji wekwando omonto yenjera munabeire nabona nyole mbuya narenge natwalira oburoire nabwata magoronsi okome bibi yabunire wose nanyolire stroke ngo genda bweke wose natwalire some hypertension yes diabetes
Igo bono oroje ngaki okugraduate kya you keep planning now ngaki konyambwa to muntu ole buya bono natwalire omuntu omurwaire oikamwanda omuna muno omurwaire ose natwalire mental challenge. Yes. Bono kugraduate ngoko bo because we keep changing. Nonyene career yago change. Yes. Kwameyete no mongino kwanyori emeremo gochi Mombasa. Wansire nande kolaninga ngaki ogo deal with distant marriage. We wete ngo graduate uchi. Tora graduate. Ake nande kwanya mwabire mother iniru, father iniru. Kwanya nando mongino chakire bono nando bugimo bungao. Akora agendo chikorera omwana America none myaka ebere. Igo no cho graduate nande gusi wansire kolaninga ngaki ogo deal no mongino otamiro kara America korera abantu. Marago baya bono mwanchu murigiria mbie mono eno kumochera goteba pasta ninge kogera naende mbale imenyomo buya lakini kwanyora balia babuate nibo baturubanirie shinyomo chinde baira abakungu ba bantu bande inengana turachiko batukwanira ewiki go chambia mara senye ncho kwera libagalia go gotumari boliria go nabo ebirengeri byago emarago baya bono pasta sibingana yago yomurike gimano chidaika chitu cyarira engana nare goteba nga in everything give thanks to God. Alright. Asekera ringa na akira Nyasaye ngambia mono. Nonyene kero wetera makong akira Nyasaye ngambia mono. Naende in everything God is the foundation. Nyasaye nere esiro. Nero mwansirisi, nero musingi bwenywomo, nero musingi bwobwanjari. Naende tuara Yesu Kristo enkora yao kya nero ralende true love. True love comes from God himself. Because God is love. Sante sana. Bia mano asenge nchoyo konyora chika kichiago kwikira nemegeta sendikiandize TV go sanga amona intwe asomoroberio obosera bwenga tuateba asenge ncha mashabiki amanga yago tebanga omoroberio Messi ogendre nabageni abuga akitito korosa kubarangiriga iga tonyara ko bato gusanga amona ino nyara ko bakone kingariogi nechibiche chago chira senchire bwikira riga kurukwa Petronira mokereritane kurukwa Josephat Messi tonyara ko bato gusanga na Pastor CBM yenda tukuganderia oborigererio buya gwigita sendikiandize TV anene emeroberio ekobwatia bye bye tomirane wiki gocha Nyasaye yo. Thank you.